I'm like, hey, what's up? See my track, Halo semuanya, selamat datang di channel Tommy Pratama, di mana di sini gue sendiri Tommy akan menjadi host kalian sehari-hari, dan kali ini gue balik lagi dengan konten Switch review, di mana di sini gue akan mereview Switch Durock Linear. Jadi tentang Switch ini, seperti yang kalian tahu, Durock ini merupakan Switch buatan JWK atau JWK yang sudah terkenal dengan Switch-Switchnya seperti T1, Alpaca, Jwick yang pernah gue review tempo hari yang lalu, Tangerines, Banana Split, dan lainnya. Nah, yang gue pegang sekarang ini adalah Durock Creamy Green Linear Smoky Housing. Nah, jadi di MKID atau mechanicalkeyboards.co.id itu dijual Durock Linear dengan berbagai macam warna atau tipe. Nah, yang gue punya ini, yang creamy green ini ditandakan dengan green stem. Walaupun mereka ada banyak berbagai macam warna, cuman setahu gue itu untuk bahan materialnya sama. Yang membedakan mereka itu cuma berat per atau springnya. Yang gue pegang di sini di creamy green smoky housing ini, dia itu berat pernya itu 62 gram bottom outnya. Nah, untuk bahan switchnya sendiri, bottom housingnya ini terbuat dari nylon, top housingnya dari polikarbonat atau PC, dan stemnya ini terbuat dari POM atau polyoxymethylene seperti switch lainnya pada umumnya. Springnya juga berwarna emas dan menurut gue lebih bagus dan lebih enak rasanya dibanding stok spring switch lain yang pernah gue coba. Dijual di harga 8.000 per switchnya, menurut gue Durock Linear ini merupakan upgrade yang pas banget buat kalian yang pengen switch linear yang premium, tapi untuk harganya yang di bawah 10.000 per switchnya. Feel switchnya sendiri out of the box udah smooth banget, udah enak banget. Tapi ini juga dikarenakan adanya factory loop yang udah ada dari pabriknya. Setelah gue loop dengan Krytox 25G0, Durock Linear ini gue nobatkan sebagai switch linear yang pernah gue coba, terlepas dari Franken Switch yang udah pernah gue bikin seperti Cremerons waktu itu. Untuk suaranya sendiri, si Durock Linear ini cenderung lebih ke high pitch dibanding ke low pitch. Tapi tidak se-high pitch Jwick yang pernah gue kemarin review. Nah, karena switchnya ini tidak terlalu high pitch dan tidak terlalu low pitch, maka sound signature-nya bisa kalian rubah dengan merubah bagian-bagian keyboard yang ada di keyboard kalian. Contohnya kalau misalnya kalian pengen yang low pitch bisa pakai polycarbonate plate. Kalau misalnya kalian pengen high pitch bisa ke aluminium plate atau brass plate. Nah, satu lagi yang gue tahu tentang Durock Linear ini, stem wobble-nya ini cukup signifikan. Karena dia itu stemnya cenderung lebih kecil dibanding stem switch lainnya. Tapi hal ini dapat dengan mudah diatasi dengan memberikan switch film. Oke, jadi gimana perbandingannya dengan Gateron Yellow? Nah, yang gue punya ini sekarang Gateron Yellow KS3. Jadi dia itu sebenarnya feel-nya sama dengan Gateron Black KS3. Dan menurut gue sih si Durock Linear ini lebih baik dibanding Gateron Yellow KS3 yang gue punya. Hal ini dikarenakan si Durock Linear ini out of the box feel-nya udah enak banget. Jadi kalau kalian misalnya pengen switch yang enak out of the box tanpa perlakuan yang banyak, gue sarankan lebih ke ambil Durock Linear dibanding KS3. Walaupun KS3 ini lebih murah, tapi kalian harus tetap loop dulu dan itu akan menghabiskan waktu yang lama. Kalau misal kalian pengen yang enak dari out of the box, gue sarankan Durock Linear ini kalian ambil karena dia itu enak banget. Tapi kalau misalnya kalian pengen loop dulu atau film dulu, it's up to you. Karena di hobi ini semua itu tentang preferensi. Tapi kalau menurut gue sendiri, menurut gue pribadi, Durock Linear ini merupakan switch linear terbaik yang pernah gue coba. Nah, untuk pembeliannya, kalian bisa langsung ke link di bawah, bakalan langsung ke redirect ke Tokopedia-nya mechanicalkeyboards.co.id, yang dimana di situ stoknya bakalan terus diperbaharui. Jadi, menurut gue si Durock Linear ini bagus karena dia itu stoknya sustainable. Jadi, kalau misalnya out of stock, pasti akan diusahakan untuk di restock lagi oleh mechanicalkeyboards.co.id. Jadinya, kalau kalian pengen upgrade dari Gateron Yellow ke
Switch linear yang lebih premium tapi di bawah 10.000 per Switch? Durok linear adalah jawabannya. Oke, itu aja untuk video hari ini. Semoga kalian suka review ini. Semoga review ini juga membantu. Kalau misalnya kalian suka video, silahkan like. Kalau nggak suka, silahkan dislike. Sekaligus kasih kritik atau saran di comment section di bawah. Jangan lupa subscribe juga. Jangan lupa follow juga sosial media gua. Dan ya udah itu aja. It's been your boy Tommy. And peace out.